tulin õhtul korraks välja Desenzano del Garda peale. Ilm on küll vesiseks läinud, aga siiski. No see paistab ikka linn, et vaatasin Wikipeediast, et seal ütleb, et 28 000 elanikku. Ega see Desenzano del Garda kohe läheb teisteks asulateks sealt edasi ja üle, nii et see piirkond, siin on ikka üsna palju inimesi. Aga ajalugu sellel linnal, sellel kandil, miskeid märke on juba siin pronksi ajast, nii et 500 kuni 5000 aastat enne meie aega asustus on vana. Ja see olevat olnud vanade roomlaste jaoks kuulart. Ja Desenzano, et nime üks versioon on, et see nimi pärinebki just 4. sajandist Vana-Rooma keisri venna nime järgi, kelle nimi kõlas enam-vähem samamoodi ja kellel oli siin Villa Rooma. Ja jällegi 100% ei ole kindel, et see Villa Rooma, et see oli selle keisri venna oma, aga no üks versioon on siukene. Ja täna on jah elav linn ja tähtis turismipiirkond. Promenaadi ala ja ajalooline vana linn. See on siis see koht, kus just õhtune elu aktiivselt ellu ärkab. Et inimesed siin restaurantedes söövad, naudivad. Nüüd ma olen siin sadamaalal, The Old Port, vana sadam. Tänane sadam ka mainiti esmakordselt juba 1274. Tänase kuju sai Veneetsia vabariigi aegu. Kuigi oluliselt ehitati seda hiljem ümber. Ja see Veneetsia sild, nii-öelda, kus ma praegult seisan, et see on üldse hilisem, see on tegelikult 1938. Täna see sadam ei ole enam põhiline kaubasadam, täna on ta siukene turistikeskus rohkem. Aga vanasti jah, et asukoht jällegi sellel linnal ka päris hea kaubandusteede istumispunkt oli. Selles siis keskus. Siin sadamas järve poole rohkem. Ja siin on isegi päris suuri, ilmselt lõbusõidulaevukesi. No seda elu ja melu ja suminat siin ikka jagub. Et olgu ilm vihmane või mitte. Ja see, et on natukene see tee on märg ja peegeldab vastuvalgusi. Et see annab isegi omamoodi efekti täitsa. Korra tulin siia Veneetsia silla vastu, et enne ma seisin seal peal. Ja vaadata, mismoodi see välja näeb. No, paistab suht moodne. Muul ja majakas. Vaateid siit muuli lõpust. Ma ei oskagi öelda, mis uhkem hoone siis seal on. Äkki on miski muuseum. Siit on järve ja nii vähe või palju, kui selles udus on neid järveäälseid mägesid, määnelvasid näha. Ja seal paistab pikk Poolsaare riba siis vette minevat. Nüüd vaatame tagasi, pöörame linna poole. Linn tuledes. Siuke vaade. Ajaloolise vanalinna tuledes pustkaevud. Seal kaugemal on veel ühed pustkaevud. Siit on nüüd otsapidi näha Maarja Magdalena kiriku torni, et veel üks Maarja kirik. Ja see kirik peaks kombineerima renessansi ja barokistiilid. No miskit väga head nurka selle kiriku vaatamiseks ei ole, et siin ei ole suurt platsi mingit ees. Aga siuke ta paistab. Ja need kaared, ma ei tea, ei ole
ajaloos asjatundjaga võivad olla barokk küll. Villa Romana ehk Rooma villa asub siin aedade taga. No see on siis see koht, kus kunagi väidetavalt olla asunud selle Rooma keisri venna elukoht või villa. Ja see arheoloogiline paik 1920-ndatel leiti siin olevat mingisuguseid jäänuseid juba 1. sajandist, aga põhiliselt mida täna näha on kusagil sealt 4.–5. sajandi sealt edasi. No praegu muidugi õhtul siia sisse ei pääse. Castello kindlus, et aastal 1000 olevat seda ehitatud, muidugi hiljem mitu korda ümber ehitatud ja modifitseeritud. Väidetavalt mitte kunagi ei ole seda kasutatud sellisel nagu sõjalisel rünnaku kaitse mingil siuksel eesmärgil. Rohkem oli see, et elanikkond sai siia varju tulla, kui madinaks läks. Et ungarlased ja bandiidid ja kes iganes ründasid seda piirkonda, kuna ta nii tähtis kaubandusteede keskpunkt oli, siis oli kindlust vaja. Aga see hoone paistab üsna korras, et eks tänagi seda kasutatakse kultuurilisteks üritusteks ja muudel siukstel eesmärkidel. Et igavesti pirakas teine, kui niimoodi vaadata. Kindluse juurest avanevad vaated linnale, järvele ja tagapool asuvatele mägedele, mida eile õhtul pimedas näha ei olnud. See pikk poolsaal siit, mis vette ulatub 3,3 kilomeetrit, see on Sirmia ja seostatakse seda Rooma poeet Catullusega, kes omal ajal on seda kirjeldanud kui kõigi poolsaarte ja saarte juveeli. Ja kui sinnapoole minna, siis tulebki Sirmione. Ilus pikk järveäärne promenaad. Juba tükk aega olen kõndinud ja muudkui kõnnin ja kõnnin. Nüüd ma hakkan jõudma siia kohta, kus toimub sisenemine Sirmia poolsaarele ja vaatan, et kas tõesti kõik need autod tahavad sinna väikesele kitsale maaribale, sinna poolsaarekesele. Ja täna paistab küll, et see poolsaar on nii täis ehitatud, et tekib küsimus, kas tõesti poeet Catullus sai seda pidada, seda poolsaart saarte pärliks ja pärlijuveeliks. Aga see on siis tänane pilt. Või siiski. Kena promenaadi on siin tehtud ja mingid linnud siin roostikus on üsna valjud. Paistab, et siia kõik need massid autod pargivad, et edasi tuleb jala astuda. Et rahvamassi on üsna palju. Skalingeride kindlus. Jah, jälle need kuulsad skalingerid, suured valitsejad, kes võimutsesid Veronas ja eks siin poolsaarel Verona rikkurid ka käisid puhkamas ja ehitatud siis 13. sajandil ja eesmärgiks oli kaitsta mitte saart mitte ainult siis välisvaenlase eest, vaid ka sisemaalt tulevate vaenlaste eest ja skalingeride laevastik olevat siin olnud. Ja miks Sirmia on saar ja poolsaar, et siin tegelikult siit kindluse juurest on sild ehitatud üle vee ja sealt järgmine jupp, et see on juba nagu saar tehniliselt. No, ühendatud küll jah teega, et täna on poolsaar, aga oli kunagi ilmselt saar. No, siit on näha sealt kindluse müüride vahelt, kus tuleb vesi ja teisel pool on ka vesi. Sirmione
keskus. Järjekord läheb vaatamisväärsusse muuseumi nimega Grotte di Catullo. Peaks olema olnud siin kunagi sellesama Catulluse eraresidents ja see on niisugune Vana-Rooma eraresidentsidest Põhja-Itaalias üks kõige suurepärasemaid näiteid. Poolsaare otsas üle käidud, võrdun otsa ümber ja jalutan tagasi. Vau, kullavärvi limusiin. Seda enne ei märganudki.